I miss you. I love you. Love you, Grandma. I love Grandma. Love you. I love you. I love you. Love you, Grandma. Sukuri mo. I love Grandma. Sukuri mo. I miss you. Si Grandma. You love Grandma? Na? Sige na. You love Grandma? Now you make heart, Grandma. How to make the love? No, that is I love you. I make the heart. Wow, you know how to make the heart for Grandma? Ganyan ba? Hindi ko nakita ganyan. Wow. Ay, ganyan? I see. Hindi ko nga nakita eh. Tingin daw. Tapos, yung ganyan daw, oh. Yung I love you. Ang heart daw. Magawa ka na ng heart. Para saan yan? Para saan yan? Kay Grandma. Kay Grandma ba yung heart? Ay, ikaw wala. Magsabi ka na kay Grandma na... Magsabi ka na mahal mo si Grandma na mahal kita. Mahal kita. Hindi, sige na, doon ka, urong ka doon. Huwag mag-upo kasi ang pangit-pangit mo ba sa mag-upo ka? Ha? Ang pangit mo sa mag-upo ka, tayo ka. Wow, your star is very nice. Who make that one? Your teacher? Na-up, sige na. Kasi magbabay ka na kasi alis na si Mami. Sige na. Hindi. Mag-up ka na. Sige na, up ka na. Sige na, up na. Up na ba? Sige na.